pínu hérna við hliðina. Heldur þú getur nokkuð talað við hann? Þið eru bræður eða ekki? Við getið tölum ekki saman. Sigilda. Og sigurvegarinn í ár Kristinn Böðvarsson með hrútinn sprota. Riðuveiki komin upp á bænum Bólstað í Bárðardal. Þetta í fyrsta sinn sem veikin kemur upp í dalnum. Þeir telja að samgangurinn sé það mikill. Það ef að eigi að útrýma veikinni, þá verður það að skera allan dalinn. Fara að hjálpa mér. Þeir eru að koma.